Assalamualaikum, құрметті бұқара. Менің атым Азамат, банктен қоңырау қылып отырмын. Assalamualaikum. Сіздің атыңызға жаңадан кредит рәсімделмекте. Бұл кредитті өзіңіз алып отырғаныңызды тасдиқлайсыз ба? Яқ, мен ондай сізді түсіндім. Егер кредитті бекарламақшы болсаңыз, мен сіздің қазір телефоныңызға код жіберемін. Соны айтып жіберсеңіз, бұл кредит рәсімделмейді. Міне, қазір әзір айтамын. Міне, осындай әр түрлі себептермен апойы пұқараларымыз кибер жинайтшылардың қармағына аңсат ілініп қамақта. Егер телефонларыңызға SMS кодлар келсе, оны ешкімге айтпаң. Болмаса,